Туди, көзектің астында не істеп жүрсің? А, ештеңе, ештеңе. Енді қатты қуанып жүр. Бар болғаны сол. Балмызда көп жеп қойған ғой. Жай ойнаған шығар енді. Қателік дегенің, қазір сенің орныңда тұр, Буди. Сені лақтырып жіберді ме? Әй, бағана не дедім сендерге? Еш қайсымызды лақтырмайды. Ал енді ол кім болса да, Эндидің барлық ойыншықтарына сай құрметпен қарсы алайық. Солай емес пе? Баз Лайтер жұлдызды орталық шақырады. Қабылда. Жұлдызды орталық жауап беріңдер. Неге жауап бермейді? А, менің кемем! Қап! Мұны жөндеуге бір апта керек. Борт журналы жұлдызды күнтізбе 4072 ғарыш кемемен бағыттан ауытқып, апаттық жағдайда белгісіз ғаламшарға қонды. Қатты соққы мені киперұйқыдан оятса керек. Жер қыртысы тұрақсыз сияқты. Ауаға қатысты әзірше еш дерек жоқ. Байқауымша саналы тіршілік иелері де еш байқалмайды. Сәлем! Ол, тоқта, болды. Шоштып жібердім бе? Әдей істемедім. Кешір, қалың қалай. Менің есімім Буди. Бұл Эндидің бөлмесі. Осыны айтқым келген. Сосын тағы бір түсінбестік болды. Бұл менің орным. Төсекті айтам. Жергілікті тәртіп сақшысы, дер кезінде келдіңіз. Мен Баз Лайтермін, ғарыш рейнджері, ғаламды қорғаушысы. Ғарыш кемем қателесіп осында қонды. Бұл қателік болды. Себебі төсектің үсті менің орным. Маған турбо желдеткіш керек. Сендерде әлі де қазба жанармай ма, әлі де кристалды синтез бе? Енді бізде кішкентай батарейка бар. Абайда! Ей, кімсіңдер? Атпа, ол біз, доспыз. Оларды танисың ба? Эндидің ойыншықтары. Жарайды, бер келіңдер. Мен Баз Лайтермін. Сендерге дұшпан емеспін. О, сенің динозавр болмағаның үшін қуаныштымын. Мен де. Рахмет. Жылы қарсы алғандарың үшін алғыс айтам. Ей, ал мына батырма не үшін? Қазір көрсетім. Баз Лайтер көмекке асығады. Ей, Вудиде сондай бір нәрсе бар. Бауын тартып қол керек, сол кезде ол... Өлік басып кеткен дейді бұл шығады. О, бірақ мынау басқаша. Дыбыс жүйесі әлде қайда сапалы. Сымын мыстан жасалған шығар. Өзің қайдан боласың? Сингапурдан ба, Гонконгтан ба? Жо-жоқ, олай емес. Менің бекетім 4-ші сектордың гамма квадратында. Ғаламды қорғаушы ғарыш рейнджерлерінің үздік жасағынанмын. Галактиканы зұлым император Зурк басқыншыларынан қорғаймын. Ол галактикалық одақтың ежелгі дұшпаны. Солай ма? Ал мен Плейскулмын. Ал мен Мотелдемін. Негізі Мотел деп айтуға болмайды. Несиені қайтармаған үшін сатып алған шағын компанияда... Жаңа ойыншықты алғаш көріп тұрғандай. Әлбетте, қарасаңшы. Әртүрлі құрылғылары көп. Әскери бәкіден асып түседі. Ай, абайла. Лазер іске қосылып атып жібермесін. А, лазерің бар ма? Сенде неге лазер жоқ, Вуди? Бұл лазер емес. Кішкене шам жыбылықтап жанады. Оған не болды? Лазерлі қызғаныш. Жарайды, жетер енді. Эндидің жаңа ойыншығы бәрімізді тәнтетті. Ойыншық? Ойыншақ. Кешіріңіз, бірақ ғарыш рейнджері дегеніңіз дұрыс сияқты. Мен басқаша айтар едім, бірақ айта алмайын. Мұнда кішкентайлардың да ойыншықтары бар. Жаның қысыла бастады ма? О, Лайтер мырза, менің білгім келгені... Ғарыш рейнджерлері немен айналысады өзі? Ол ғарыш рейнджер емес! Ол зұлымдармен шайқаспайды! Ол тіпті ұшады алмайды! Кешіріңіз! Қанаттар үлкен екен, күшті екен! Ой, құдайым-ай, немене? Бұл пластик қой, ол ұша алмайды! Бұл териллиум көмірсутекті қоспа, және мен шалам! Жоқ, ұша алмайсың! Шалам! Жоқ! Жоқ! Мен мына бөлмені көзімді жұмып ақ айналып шалам! Жарайды, жарқылдақ мырза! Дәлелде? Жарайды, дәлелдейм! Бәрің бұлай тұрыңдар!